Wangalizi wandzani watukufu wa East Channel, assalamu alaikum. Leo rishelewa ha humnikani wo mpango wahanyu ndeza shelewa tsidje pvamwedja ne Tsidjenet. Na mkadhi Barzausha. Salama, alhamdulillah. Pvo djuhandro? Alhamdulillah. Yeze hali zaho? Ah, ngizo ndjema, alhamdulillah. Alkadhi, eka mradjuha pvo trasiba heya ye ada ya ukaya mngo ya zungule ye famiyi wandzani majirani mradjuha heli washelewa, yo wandru wawo shindi wasubushia? Alhamdulillah, baadhi yahawo, alhamdulillah. Hawaishelewa, alhamdulillah, ala ma yuram. Yo ndjema. Ima ngapvo mdzadze mwa hunu mdjini, ikao ye mwanashe wa, au ye mhu, bese ye mwanashe wahe mwaza mze Sumaila Bedja. Naam. Hafariki ye madamadji. Tsiparwa pva mwandzo niharakishe nende. Ye wa shihunu shahalolwa ni msalidia. Halafu ye afa bese de mdrume hahe. Halafu izo nde zaka zishelewa, hauka pvo ye mwa hunu, wo wafati wa hunu. Mbili ngasina uzade mhuu. Ikao na nde swala uka isho wo ndo mshindzi wahatru. Pvenge Mwenyezi Mungu ajaanlie swala ibulwa, ni Saidi Rais. Ze swala za djamaa, ye djumwa, insha Allah, ye djumwa ngadjo hiswali, eka Mungu apvendze, ledjo ka taufiki nasi. Pvenge yo furaha nkuu rashelewa niyo, usiku wa lelo, wa dhuhuri ngaridjo andisa ze djamaa, insha Allahu Taala. Mungu ajaanlie, Mungu atowe wade unu, hwandza Mwenyezi Mungu, rasiro walo pvondze. Nasi ngarisalimiao walo pvondze ka ngwadjo redjei ha salama, eka Mungu apvendze. Ko wanduzatru wontsi pia, remesilamu wontsi, heni mndru yaka haroha, yaredjei ha salama, insha Allahu Taala. Kapvatsi ndrongoo nkuu hama istighfara. Naam. Utsaha istighfara ho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Iyo yo uzaya haina kheri yontsi pia. Yo suluhishe mwiyo, yo ulekeza ye maesha, wanawo. Apvenge izo ndizo radjo hamba uka rike windji wa istighfara, ngedjo towa ze mbwade, ngedjo towa ze hamu, ngedjo djana mali, uka ngari hutadjiyao ye midji iundwa, ye midji ikena wandru, ikena wandru wasuluhifu, sha tsi ndo ka wanadamu, hauka ya mdji wo ubaki ho wanadamu ikao ndo wanshio harumwa ye midji. Mndru mdzima yo udjo ubaki haka ye mdji. Anga pvanu hawo, haila akhlaq yahahe, na zila twabia zahahe, na ula mwendo wahahe. Apvenge izo ndizo ritarajiao, ro walo pvondze, ro walo hundani, wake wandru, wo présenter mdji wa Dzahani, udo vumbulwa ka wo mdji. Eka Mwenyezi Mungu apvendze. Inshallah. Ha twabia na akhlaq. Inshallah. Ngari msalimiao, inshallah. Naam, Président Barzausha. Salama, alhamdulillah. Yapvo udjuhandro? Udjuhandro, alhamdulillah. Ye zila hali zaho zishelewa namnadje? Zishelewa swiha ndjema. Naam. Hawa ndjema. Nde yani hantsi pvanu. Naam. Apvo mshukuru Mwenyezi Mungu wakati shelewa mno, tuba djuhanga mzambo wami. Inshallah. Na ushukuru yaye Tidjenet. Oya djulizo wananyasi ikao ndo walio pvondze, wadjuwa heli ikao ndo usiku wa hasha. Président, ye hushindi hupvirilia ze famiyi wandzani ne majirani pvwa asubuhi, wadjuha kapvatsi za djuwa na matabu? Alhamdulillah Rabbil Alamin, tsizungula ze famiyi zahangu, ye nusu, bani djo shinda nizungule pia sha tsi pia za message za telefoni, tsunduka kapvatsi ya ulo mwade, kapvatsi ya hafa, ngami tranquille, apvaha mdjo handa na neza hangu nga. Ye mba habari yashelewa pvanu tasi hunu mdjini? Mba habari yashelewa hunu mdjini rifiwa. Sha rifiwa famiyi ya hunu Hamada Smaili, wafa ni mdjomba hatru Bandamadji, apvo mdji usausi iho. Hamada kiasi ikao ndo wakati heli uliyo kaya ndo kwaswenda wandru wendji, she président yo kaya yonese ukaya pva rifiwa, lazima wende waonese omdji usa, tsikaba ni pvanu tasi tsiono. Omdji wa Tsidje uruha usiho, wakonele ho tanga niende mba habari yaridjiri hanu mdjini, she hawa ngiyo ndjema. Karitsina djuwa, karitsina mvua, sha ngiyo harumwa hawa burda. Sahilifu. Naam, Président, tsikwandza nidjuwe he namna ikao ngodjitayarisho leo, holiho nda zila amali za kidunia zahaho. Mendji. Omdjitayarisho siku wa leo harumwa ze amali za kidunia, nga shani hantsi pvanu haswa haswa, ngamnido motro na nyinyi ni mndrume harumwa ye foyer ya mdji. Hanika miadi uka ngudjo pvanu apvasa. Sha katiti mtraha hazini yapvo ngamroho tsena nitsahe ye riziki yahangu no wana. Yo nde mada ya ikao ndo yandjusao usiku wa leo na kantsi pvanu. Ikao. Haizo bwana rais, kalima hindrini ikao ngodjo lamba, ili likaye wasuya, lirudi likaye msomo, haswa harumwa ushababi wa tsidje, rwalio manga, rwalio hundani. Wasuya nini ko ushababi wa tsidje, mbese tsiparo zamba tsena, handani nde amani, handani ndo mwandzano, yo nde mana ndo pvanu ndrongoo ziko henda, eka ndrongoo pvadzima harumwa hafikiana ha heri, yo nde pvanu mwanadamu koshinda pvangayo, wandru wende mbe ngamwelezo wanama mashababi walo, wa mdji wa tsidje, nano wanama walo pvondze, ngwanangaliyao, yo ka mwabushiro wakati mwema, amwabushiro maesha mema, na swiha ndjema, rike harumwa handzana, bahi ngarudjo haswili harumwa mdji wahatru, awe ntsi yahatru, mengene wa, ya kandani nuniko, waname kaundo wanangaliyao, nde amani ya mdji wahatru no. Ewa, shukran. Marahaba. Salama, alhamdulillah. Yapvo hushelewadje? Shelewa ndo, alhamdulillah, ye tsihaba. Zila hali zaho? Amani, amani, ngizo ndjema. Mwanama, eka mndru hadjuha pvo tasi ye kiada rizwe ya ukana mndru angaliya eze famiyi, ye majirani, wandzani, eka wadjuha, ye hushindu wapvirilia wandru wao? Alhamdulillah, hushindu ripvirilia ze famiyi wadjuha, ba ridjuha tsasi ngarifanya hamba ze hazi zo malahoni. Naam. Mana djana kamala ade kandru ashelwa ne fête nationale. Naam. Ntsu ya pvili uka fête. Naam. Apvo Mngu ahipvendze mndru djishile mbe za hazi zo malahoni, mndru angalie ni mbe pvalo, mbapvi ofanya mndru afanya, pvo maudu djo korudi redjei mwazini tsena, inshallah. Ye. Unu mdjini tsidje hawa ishelwa ndjema, mana mirapi, alhamdulillah, mndru aono ze djamaa, kapvatsi zazidi. Sha ndo tsu kambe seli bavu lahatru ndo lashelwa hawa ndziro halisi, mana ntsu djini ngo ihongo atsi ngo ramasewe dje shira ndzibo asubuhi. Ewa, shukran. Sha hunu mdjini alhamdulillah kapvatsi tabu. Mwanama, Lama, tsi kwandza nidjuwe, kalima hindrini ikao ngodjo lamba, ili likaye wasuya, lirudi likaye msomo, haswa harumwa wo ushababi wa tsidje, rwalio hunu ndani, rwalio pvondze. Mi mba wasiya ntiti ndjo hamba ndo udjamaa no unyanya no ubinadamu. Mana rendo angaliya mbe se midji haswa ndo mdjini hunu, kapvatsi wanadamu. Owendji wapashiya, owendji wafu, halafu ibilisi mbapvi rabaki, hata mndru yadjuka urirenga, sha rikena udjamaa na ukonyo ndzima na mwishiliano, rangaliye mdji wahatru mana kotsi ulinda wandru tsotsi ndasi. Ze roho mbi zirohe, alhamdulillah, kapvatsi mndru ulo na roho mbi apvaha, mana ndo asasha ndji piya, alhamdulillah, tsi haba. Sha umwe wandru wazidi konyo ndzima, wake pvadzima, watsanganye ze fikira zike pvadzima, walililo mdji wahatru. Nafunga shukuri yao kaya, alhamdulillah, si rabaki hunu mdjini, nanu walo pvondze ze juhudi zao kwatsusaze, mana alhamdulillah, ni wakati ngwapveho misaada yo kara yishindira rangaliyo mdji, sha rudjo mba Mungu tsena, watsisaze heni jitihadi, ba heni mbapvi ya hadja, alhamdulillah, apvaha ngapvo uaminifu na uadilifu hunu mdjini, mana heni mbapvi ya hadja ngwaonawo dalilu, mana ngazifanyishao maendeleo, alhamdulillah, tsi haba. Ewa, shukran. Marahaba mendji.